Häerzlech wëllkomm zréck dir léif Leit. Ech hat elo des lescht e puer Problemer mam mengem Mikro, dofir konnt ech leider déi lescht Opnahm net maachen. Jo, bon ech wëll net weider an d'Detail goen, mee et huet sech e klenge klenge Problem hei agemëscht, mee et schéint elo mol relativ stabil ze lafen. Ech hoffen, dass dat elo weiderhin esou bleift de Moment. An jo, ech weisen iech natierlech, ass déi lescht Opnam lo näischt ginn, dofir weisen ech iech elo wat e bëssen lo nach geschitt ass, well allerdéngs sinn e puer Saachen déi changéiert hunn. Lo zum Beispill wat net matgeholl gouf, dass mer lo Level 3 sinn. dass mer eis Spell bäikruten an ech war allerdéngs jo bei der leschter Opnam déi ech opgeholl hunn, déi näischt ginn ass, och schonn zu Kortos selwer an jo mee dat kann ech awer widderhuelen, dat ass kee Problem. Da weisen ech dat ganz einfach nach eng Kéier dann, also net nach eng Kéier, mee well den net opgeholl gouf richteg, weise ech iech et. Souwäit hate mer hei op Kortos alles fäerdeg gemaach. An jo, mir hunn halt glat mol en Draach befreit vun engem béisaartege Mindflayer, deen halt déi Insel hei e bëssen ënner, jo, ech soe mer a schlecht Wiederkonditioune gesat huet. An wéi der gesitt ass elo erëm alles schéin, d'Sonn laacht. D'Vigel sinn och erëm frou, kee Schnéi méi, herrlech. An dowéinst gi mer elo weider. An elo komme mer un hei op an Stormreach selwer komme mer un. An eisen éischte Wee, dat ass praktesch eis Haapt, jo, eisen Haaptunhaltspunkt fir eis nächst Quests, déi mer hei maache wäerten. An Ech si scho gespaant. Ech hoffen dir och. Ech kann mer hei relativ vill maachen. Mir kënnen hei schwammen goen. Mee gutt, dat interesséiert eis am Moment net. Okay. An eisen éischten Schwasswagner ass hei. Gutt, mat deem kënne mer elo leider am Moment net méi schwätzen, well am Fong huet hien déi éischt Quest fir eis an dat ass dann och esou eng Questfolg déi da kënnt an déi féiert eis hei bäi deen heien, awer well ech déi jo scho gemaach hunn, kënne mer déi lo am Moment nach net méi unhuelen, also maache mer einfach mat der zweeter weider an zwar musse mer heihinner bäi hien hei a mat deem hunn ech och scho geschwat a wéi der gesitt hei op der Map Ähm, muss mer hei an das Quest ran. Dat wier da folgend, wann ech se fannen, ähm, wou se scho méi war. Moment. Hei. Ähm, da, da. Das, äh, misst eng Level 2 Quest sinn. Okay. Bah, das ist egal. Ich gehe lo einfach ran. Ähm, richtig. Do war eng Virquest, dat war also eng Beschützerquest, déi weise ich duerno méi spéiderhin och eng Kéier, nach eng Kéier nei, wann ech d'Questrei nei kann unhuelen. An äh, mir hunn elo d'Méiglechkeet krut, jo, äh, fir hei eis ze beweisen, wéi mer eis elo maachen hei op a Stormreach selwer, den Haaptundockpunkt. Ähm, ech kucke lo nëmmen nach eng Kéier kuerz, wat mer alles um Inventar hunn. Ähm, mir krute mengen ech nämlech e puer Saachen, déi nei waren. Lo weess ech dat net genau, dofir muss ech dat kucken, wann ech dat elo fannen. Wou ass dat da lo scho méi? Ech mengen dat gréisstendeels hutt der awer schonn alles gesinn. Soss si lo net wierklech vill Saache beikomm, vläicht eng oder zwou Saachen déi bäikomm sinn. Deen do kënne mer nach net undoen, deen ass réischt ab Level 5. Do musse mer leider e bësse waarden. A firwat ass mäin Inventory esou blöd agestallt? Ah, egal, ech weess elo net méi wou dat war. Sonst wurscht sinn. Dat ass sou geckeg. Iergendwou muss dat sinn. Sou. Ähm. Ja. Ech hu léiwer dat do nämlech. Egal. Sou, dann äh, fuere mer lass. Also, eis Aufgabe ganz kloer. Smash Hazardous Ship Shipping Crates. Und dat maache mer einfach mol. Ja, dat ass eng Quest, wou mer einfach mussen Këschte futti maachen. Voilà. Dat dierft weider kee Problem fir eis sinn. Dat heescht, du sich mer hei emol alles. An eis Schong mal benotzen. Si mer e gutt Stéck méi séier. Huele mer all d'Saachen och hei mat, déi rausfalen. Tick, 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 tick. Këscht. Ah, okay. Also ech meng dat heien ass eng mat vun deenen äh, schwéierste Quests, déi et ginn. Three exits leave the room. You must hurry before Hazardil knows you are here. Keep smashing his crates. Ja, wat d'Geschicht dohannert betrëfft, wahrscheinlech ass hei iergend sou e ganz evil Kniwwel Schmuggler am, am gaangen Saachen ze schmuggelen, mir wëssen net genau wat. Äh, an dowéinst maache mer elo mol alles hei futti. Muss jo eh net maachen, ne? Natierlech. Oh, ah, richtig, mir kruten och, richtig, dat wollt ich iech vläicht nach weisen. Mir krute vun dem Typi, wou mer Quest ugeholl hunn, nämlech äh, krute mer so Collectible Bags. An do kënne mer praktesch äh, déi Saachen dra sammeln, déi mer sou opsammeln, String Prayers, an déi kann een dann duerno antausche géint äh, Tränk, déi ee besser maachen fir eng, eng temporär Zäit. Also déi een temporär besser maachen de Moment. Jo, ist ganz nëtzlech, well soss huet een duerno ganz äh, Inventar voll mat Zeug leien. An äh, sou huet en halt alles an engem, ja, an engem Collectible Ding dran. An Dann ass dat guer kee Problem méi. Da ginn et nach méi. Fir d'Steng ginn et der, gëtt och nach esou een. Dee krute mer meng ech och, souwäit ech weess. Bon, dat ass awer elo dat eenzegt, wat mer nei haten. Wéi gesot, equipmentméisseg huet sech net vill verännert beim Charakter. Dowéinst, dir hutt am Fong net vill verpasst. Ausser elo déi eng Quest, mee bon, déi weisen ech souwisou nach äh, duerno nach eng Kéier. Kee Problem. So. Hallo, hi. Äh, hei braucht am Fong och keng Angscht ze hunn, dass en iergend eng Këscht verpasst. Ja. Well normalerweis ginn et hei méi wéi genuch Këschten dran. Dat eenzegt wat halt ass, muss een dann 10 Minutte packen. Bon, mir sinn elo 5 Minutten ënnerwee, well ech e bëssen äh, gespackt hunn. Mä äh, dat misst ee locker an 10 Minutte packen. Also keng grouss Saach. Ja, das halt e bësse blöd gaange mat dem ganze Mikroausfall do, dass ech äh, dat wierklech äh, ass mech schon, äh, dass mer schon e bëssen op d'Strëmp gaang, muss ech soen. Äh, allerdéngs sinn ech awer elo relativ frou, dass ech dat awer nach hikrut. Well soss hätt ech mer iergend eng aner missen iwwerleeën. Dru sinn. Hei. Problem. Ech lafe lo bis zum Enn an der Quest, well um Enn ass nach eppes, wat ee kéint eventuell mach maachen. An dat geet. Ech muss kuerz iwwerleeën, nämlech well verschidde Saache kann een net erfëllen. Potion of Mage Armor. Wann ee keen Rogue huet, an well mer kee Rogue sinn, muss ech eng Kéier nokucken, ob dat iwwerhaapt geet. Potion Tumbling. Collectibles, mir hunn nach zwou Këschten. Déi maache mer duerno futti, wa mer hei och äh, nogekuckt hunn. Lescht futti. An da gi mer hei kucken. So. An villäicht fanne mer jo déi verstoppten Dier. A mir hunn fonnt, okay, well well mer op normal dra sinn, geet dat nach. So, an ass tatsächlech hei en eng optional derbäi. E Witch Doctor. So, top. Dofir krut mer nach eng XP. An hei musse mer rop. Sowäit ech mech erënnere, misst hei uewen iergendwou, genau, en Hiewel sinn. A wa mir den Hiewel zéien, da geet dohannen eng schéin Dier op. An, ah, ass si lo hei dommerweis e bësse rofgesprong. Mee bon. An, ja, hei mierke mer och, dass mer eng Fal hei enzwousch hunn. Ech man déi lescht Këscht elo mol futti. Quest ass sécher. Fal ignoréiere mer mol gekonnt. Ah, déi mécht ass zwar schued, net vill. An mir kënnen de Loot huelen. Tipptopp. Sou. Bah, dat war et da schonn erëm hei an der Quest. Wéi gesot, ass keng schwéier Dateien, déi am Ufank op een duerkommen. Äh, Éierlech gesinn, déi éischt Quest, déi ee vun deem kritt, ass e gutt Stéck méi schwéier esouguer. Mä bon. Äh, zack, déi hätte mer erfëllt. Da gi mer erëm mat him schwätzen. Da muss ech eng Kéier kuerz ënnerbriechen. Ah, okay, schéckt eis elo weider bei déi nächst Quest. Awer éier ech elo do weiderginn, ee Moment. Ech äh, ginn eng Kéier kuerz eppes sichen. Sou, hei sinn ech erëm. An da gi mer kucken, wou en eis elo hischéckt. Dat richteg, dat dierft nämlech nach eng Kéier hei sinn. Tipptopp. Déi huele mer natierlech huele mer déi un. A man named Baldry Carterman. An dann gi mer eran. A vläicht musse mer erëm Këschte futti maachen, wie weess, wat kënnt. Hm. Ech mengen zwar éischter net. Hm, okay. Wir mussen den Container siche goen. So, huele mer staark un, dass dee Container iergendwéi vun iergendwelche beschützt ass dee Moment. Affe mer eis einfach mol géint Feier och nach. Protection. An wir machen eis e bësse méi séier an zack. So. You make your way back into Hazadill's warehouse. Stealth might be an asset here. Richteg. Dës Kéier gi mer net stealth ran. Mee mir entleedegen es alleguer mol deene klengen Draachen hei, déi hei ronderëm schwieren. Eis ähm, déi gutt al 0850 Géigner, déi hei ronderëm lungern, an zwar Kobolden. Déi ginn iwwerall an all Form a Faarf. An sinn am Fong net esou gutt. Ausser se sinn halt ze ganz ganz vill, da sinn se relativ nerveg. A wary kobold guards this room. You may be forced to fight. Ah, sinn och Hënn, dat ass jo schéin. A Thrower ginn et och nach. Top. Schéint een keng Käscht nach méi äh, ja Spuer ze hunn fir hei der ganz ze bewachen. Mee gutt anescht wier et och e bësse langweileg. An ech maachen elo einfach mol Këscht op. Äerch déi doen nidderstrecken. An iergendwéi sëtzt enzwousch nach een. Ah, do. Und erof. Manometer. Dat ass jo net dein Eescht. Ja. Déi sëtze gär op Këschten a schéisse mat Saach erof. Aha. An do ass e klenge Boss. Souguer. Ja, et gesäit sou aus, wéi wann déi alleguer schéin am Business hei sinn. An iergendwéi muss ech mer grad denken, dass mer eng Kéier e bessert Schwäert brauchen. Dat wier net sou schlecht. So, Collectibles. Eng Dier. Bon, mir kennen jo plus ou moins d'Räim hei, déi hei sinn. An mir wëssen, dass hei esou e Rest-Schwein ass. An dee brauche mer awer natierlech net. Mir sinn och äh, top Form si mer. Mir hunn voll Liewen. Mir hunn e bësse Mana ausginn, nëmme fir ze buffen. An dat geet masseg duer. So, ech gi da just eng Kéier hei zréck, well souwäit ech mech erënnern, ginn et hei och nach e puer Killen ze huelen. Hei hannert der Dier. Richtig. Schlofen se alleguer. Mhm. An souwäit ech richteg leien, wa mer déi Dier hei nämlech opmaachen. Ah, do ass erëm e Géigner. Also, okay, interessant. Bah, ech hat gemengt, lo wier hei nach en zwouge Boss ukomm, mä anscheinend net. Well heiansdo ass dat nämlech hei de Fall, soubal mer déi zwou Dieren opmaachen, kënnt dann effektiv nach e Boss. Hei war elo mol einfach esou een. Hm. Hallo. Et ass zwar wierklech och ëmmer komplizéiert, wann ee bal net sprange kann, et muss een iergendwelch Kobolde fänke goen, déi op Këschte sëtzen. Wat net esou einfach ass ouni Schosswaffen. Wahrscheinlech muss ich mal nächst Kéier mol eng, eng kleng Schosswaff oder Throwing, also irgendeppes fir ze geheien, schéissen, wat och ëmmer, eng Kéier zouleen. So. Ja, Streck kennen wir och schon. Teil weiter ganz normal. Geht an den Raum, den zou ass. Den mat Eng Këscht. An soss schéint awer näischt hei ze sinn, ausser ee klengen Kobold. Okay. Hm. An de Container ass och net hei. Bon, mir kënnen eis wahrscheinlech schon, schon eppes héieren. Do um Buede gesäit een nämlech sou genau. Container wäert wahrscheinlech irgendwo zum Enn zou stoen. Schätzen ech emol. Da ass nach e Rogue. Oh. Das ist schon e bësse méi tricky. Déi hale e bësse méi aus, mierken ech grad. Ech gemengt do wier nach een. Die sind halt so relativ gut verstoppt, die kleinen Kobolden. Mir hunn awer net wirklich sonderlich vill Trefferpunkte, wat die Sache relativ einfach noch macht. So. Da ist noch kleinen Warrior, der schläft. E Schaman. Ah, eis Buffs sinn ausgelaf, mierken ech grad. So. Entschëllegt. Kuerz eppes nokucken. Ganz kurz. So. Dann gi mer weider. Hu mer eng Këscht. So, déi huele mer och nach mat, ganz gären. Ganz gären dat do. Okay, klenge Buff. Dat sinn elo mol déi eenzeg Saachen, déi ech brauch. So. Dann heele mer eis och nach eng Kéier. So. Well mer kënnen. Dat benotze mer äh, zimmlech selten. Ach, gutt. Ass wierklech äh, ass bëssen ähm, déi Géigner léieren iergendwéi bäi. Problematesch hei ass, wann se mech ah, kuck, genau, wann een zwou Dieren opmécht, dann ass de Boss do. Virdru war e jo net do. So. Ass dat Schwert. Genau, also wat ech wollt soen ass, dass d'Géigner hei äh, relativ séier schalten, wann se mierken, ah, Merde, kuck mol, ech kann elo keen äh, ja, Resist Fire Damage. Dann äh, huelen se aner Spells nämlech. Dann huelen se keng Fire Spells méi, dann huelen se op eemol Seier an aner Saachen. Richteg. Wann ee vum Däiwel schwätzt. Oha, do war een hannert mer. Hei ass eng Fal enzwousch. Okay, tipptopp. An do ënnen ass nach een. Sneaky Kobold. An mir ginn hei erop an entdecken eng Fal. Bon, wa mer op normal dra sinn, entdecke mer déi nach. Spéiderhin entdecke mer déi sécherlech net méi. An do ass se tatsächlech. Äh, awer souwäit ech weess, ach, am Fong kënne mer déi schon asammelen. You have recovered Voilà. the stolen goods for Cartamon. Return them to him right away. Richteg. Et war nämlech seng Këscht. An ech weess och net, wat esou wichteg un där Këscht war oder wat do dra war. Oh, hoppla, hunn ech ënnerbrach. Mee et schéint relativ wichteg fir e gewiescht ze sinn. Esou, also et war en zumindest mol esou vill wäert, dass en eis gefrot huet an eis ausbezilt. Da maache mer dat gären. Gutt, hei ass eis Fal vu virdrun, déi ass nach ëmmer do. Déi huele mer eis, mat där leeë mer eis un. Huet eis d'lescht Kéier nëmmen zwee Schued gemaach. A Ring of Seeking. Gutt. Dann si mer och erëm hei fäerdeg. Mir hunn alles agesammelt a mir gi zréck bei den Audrey Cartermann, fir him seng Këscht erëmzeginn. Säi Container mat, keng Ahnung, iergendwelchen Drogen, ech weess et net, iergendeppes huet en dran. Hi. A mir kréien eis Belounung. Uh, eng Fireproof Half Plate. Aha. Kënnt natierlech eng Full Plate huelen. Uiuiui. Wobei eis och relativ gutt ass, well se Def Block huet a Master Craftsmanship huet. Also géif ech soen, dass mer Heavy Wooden Shield plus 2. Oder mol dat do, dat huet nach X-Block. Ech gi soen, dass mer bei dem heiten... Dat gesäit zwar blöd aus. Egal. Heiansdo gesinn Saache blöd aus, sinn awer gutt. Ah, mir huelen mol plus 2 Schëld. Méi Rüstungsklass. Wa mer richteg guer net getraff ginn, nämlech, da brauche mer och keng keng äh, keen Xbox fir manner Schued ze kréien. Dann hu mer en Outfit das fir Monk. Okay, an äh, ah, gi mer mol hu mer soss wierklech keng Waff krut, déi besser ass. Ass déck geckeg. Throwing Dagger, Heavy Mace könnte mer huelen. Besser Sword. Ja. Déi do kann mer wierklech net huelen. Hallo blo. Da steet dat wierklech, dass man do net mat Proficiency sinn. Dat ass jo geckeg. Normal ass en Zwerg nämlech äh, ja egal wéi mat Dwarven Axe proficient, mee egal. Huele mer einfach mol dat do erëm zréck an hoffen, dass mer emol bessert iergendwann kréien. Sou, allerdéngs, äh, dat waren zwou Quests. Ech hunn iech hoffentlech e bëssen alles gewisen. Ech denken awer schonn. An äh, bei nächst Kéier weisen ech einfach déi éischt nach eng Kéier, dann ass dat okay, denken ech. Maache mer et och och schwéier dee Moment, dann ass dat e bësse méi spannend. An dann, jo, kënne mer normal weiderfueren an ech hoffen, dass dës Kéier mäi Mikro mech net verléisst. Allez, vill Spaass nach an ciao ciao!